Bwsayani bagwi tam tam chamani paitokha. Hwnkhe nijini bwsai ba paisa rwphai ta bihik mairok chai maya wngkha ba. Amo no hino bwsai. Tei iko Gulbaris bai paitwi hai kha. Tabuk hwnkhe iko chwng bazaro thanglai tongo. Basi naithokti bai ang. Naidi dolok iko chokhreng twi nungwi. Naidi ko. Bwswk kirima. Hello friends, ang jotono no sari kaham. Tini hinkhe chwng bazaro thana hin tong basi bai kwnwi naigena. Watwi wamang wamang tini simi kisa watwi waliya sarigo. Norokno phunukgano sini oro bwtwi khe ha kakhlaikha, norokno tak phunuknai nai tongdo. Naidi ko. Bwswk kirima saka ha kakhlaikha naidi ko. Pura lama iko it ut baksa it rok hai kwak samai ko jagani naidi. Uphang kotorma kwak thaka naidi twi bo tas komi drop. Khe yang naidi o ma tai ko nok khai ko jaga hwnkhe lama kinaro ko kakhlai tongmo. Chini future o bwswk kakhlai phaino nok rok khui tangnai hai de bana. Tabuk hwnkhe chwng bazar thanani kisa bazar thaya bo balukha. Hinkhe chajaknai rok bo badam rok apple rok paibaikha hinkhe ba tini kisa painai gina bazar bar bwla. Dalang khai naidi ko cycle kana khare kana khare yang khare. Tabuk hwnkhe chwng thalainai ang ri chumgana kho. Tamjani lengo belai tabuk ang hoi hoi. Tabuk hwnkhe iko chwng bazaro thanglai tongo. Basi naithokti bai ang. Chwng tabuk thangwi bazaro podobilo tam pai nokno phunuknai. Nini yang thar phaikha. Yang phare phare hin dong. Hwnkhe chwng chini mo hwnkhe parani lamani main road to phai sok paijak. Khwna kha raimano na mama no saimaya. Bisi rani ya ba. Aswk wamani si bai kha ta. Rabat kisi raimanglak. Khwna bo raimanglak. Tini jotoni waya hwnkha, khwna bo waya hwnkha. Soni hwnkhe raimano. O pun tam jan pung tokha bin mano rwtuk tokha na kharmai cha khai. Oma kusia bai arok tabuk hwnkhe chwng bazaro phai sok paikha hwnkhe swtwi paina nai tongo o jaga swtwi moduna tamo ekdom kothok thoknai hai se hwnkhe o jaga swtwi kisa paigena hinwi pai tongo ta godok chanani hinwi hwnkhe bachai khe sai tongo mane kaham kaham sai paikha ta. Rang bai se paio hinkhe ba nijini sati kheno kaham kaham sai paina nango het ba baksa baksa hinkhe haino paisio hinkhe ba yango hinkhe dalangni nogo gana juta haino swngwi naima se 130 teka hin sai tongo ta o juta chikon sasi abo to tabuk manwi dam wngthangma khe joto jaga no het ba hinkhe hai phano chwng tuliya next time o paisinai hinwi tamni hinkhe belai khe dam sai tongo wa watwi bwla juta dogan bo aswk kwrwini bagwi dam sai tongo hinkhe chwngbo tuliya ta hinkhe chwng next so pailaisinai hinwi kiphilwi phaikha naisimi naikha juta le sob no mo kathogo do no kajaknani ta haino. Hai ba cherai rokni aswk dam dam riwi tam laba borok datino tor thango wngwi thango hinkhe no wngwi Bazaro phaimani tini aswk manwi rok kwrwi ta, hinkhe aboni bagwi no chwng tabuk thalai nai tongkha, kisa misa manwi paiwi swtwi rok simi paikha. Tabuk chwng thalai nai tongkha nogo. Bai wa gubuk chakhwi khainani bagwi bachai song helep lai tongo. Yang naidi ko dalang khai thwng tongo. Kwlaino, kwlaino. Mirik. Hello from chong. Tabuk hwnkhe ang chakumara baja khai tongo beson bai. Diporo ordek khaikha do hwnkhe tei ordek tongkho kwbangma no bo sarigo khairi suan hinwi khai tongkha ta. Yango hwnkhe eko phantok berma bwtwi songnani bagwi bwtwi boksajak. Yang khe wahan songwi se paikha eko. Or dupurni muya ondro yang mai boksa rikha. Hwnkhe tinini item bo swnamnai. Good morning guys, tabuk hwnkhe naidi tong phungni mui song tongmani. Sikamuk bai khaklo ni borok bwtwi khe riya do, bwtwi khe bwtwi khai hai khe nai khaklo ni. Hwnkhe phung ai siri siri. Sikamuk bai khaklo hontali tei mosideng khapino hai dana. Ge norok nok tamo thothokjak comment khe sala ang le belai no thangjago. Hwnkhe ani channel o kwtal wngwi tongkha hwnkhe like, comment, share. Hello friends, chong jotono dupor kaham, yang hwnkhe swtwi godok. Yang hwnkhe papor tongo, yang hwnkhe khakulo, haching bwlai ri chakhwtwi songjak. Yango hwnkhe loti ikjak, swtwi bwlai o, wow, belai motom tini ni dibor ni mui hwnkhe belai no favorite. Hinkhe tabuk mai chabai khe norok bai malainai haino hai tei waisa. Haidi do logi ko chokhreng twi nungwi tongo belai naithok kaiye. Mo khe sijago sakani khe bisi sijaya ta. Ba belai khe naithok. Wow. Belai khe naithok wng tongkha. Tamo tamo chamani paitokha. Ba ma belai thoknai. Tei? Tei khai kaju badam. Tei ko gulbaris bai, bai twi hai kha. Kwcham ta? Mo. Kwcham. Oro fresh maya bisi. Yak suka bana. Chai ni kaisa. Ha? Hwnkhe nijini bwsai ba paisa rwphai ta bihik mairok chai maya hwnkhe ba. Amo no bwsai maya khainai care khainai mo hai bwsai rok sao hamjaya tongmani ba hai na. Na. Ang no maya khai. Khayo. Khayo. Love you. Love you too. Tolok mo hwnkhe saichungo ani bwswng khwai thangwi wngkha a paitokmani tabuk khakulo bai songna nai tongo. Bajo se tongo. Yang khakulo kisa rukhrup rukhrup bisinani hinwi rugwi tongo. Narok som rok sama gas hwnkhe balok kalpho ba mo kalpho hwnkhe rui tongo masa ta local no. Mane borap ni ya ta. Tei khana khe tamo chanani thaimya ko gangla lubiya tongo tei khakulo kosa tongo tei phantok. Yang ani bwsai khe tamo jani bohok sajakmani belai kheno sari haini ang tokha. Ha? Tabuk hwnkhe ani bwsai bohok sajak tongo oro thogwi malis khaigwna ko. O jaga rakma hai wngjak ko. Ka oro thok twi risum bai malis khaigwna do hwnkhe norok bai malainai nai tini paithak jora. Agi rogo ma song song ati rok bohok rok sajak kha hwnkhe thok bai twi risum khai malis khai rikha hwnkhe hambo. Gaboni bagwi ang bo bono malis khai rikna hinwi khai tongo ta norok hamya rok ta uansukdi tamni hinkhe omo hai khaima to tamo hamya wngna tongba mane gas rok ta wngkha jakha tamo wngjakha saimanya tophano gas ni bithi. Hi guys, good morning. Tabukno busa drop. Niti jamsa. Phungni bwchao yakonwi mwkhang se yakonwi tabuk hinkhe maming songnai phungni. Omono bwrwirokni kam hai ba. Abo to bwrwirokni kam, chwlarokni kam hinwi kwrwi. Je manmani khai mano, chwng khai, joto kamno khai mankha, khai mano hai ba. Tabuk hinkhe ang phungni morning ni bwchaui tamo mui songna naigwna. Khe nai tongni kwrwngwi tongni ani vlog bai. Gangla, lobiya. Tamo songna naigwna. Morok hai to miyan mui rok se. Ani bo hwnkhe ko bwsa bwsa ko bwla bohok sajak, bohok sajago ta tini horo hwnkhe bo raba rana thangsi maliya. Thwisi tongkho, thwisi tongkho. Hwnkhe guys, ang mwkhang rok suwi mui rok songsinai. Songmarok nokno phunukmang glak kha, tamni hwnkhe tini bwchangma kisa late thaka do, 8ta baji tokha. Hwnkhe ayang baba simi raba ran thaka bwla, hwnkhe ayang phaikhe mairok chana muchungjaknai, hwnkhe aboni bagwino tamo songnani naigwna gangla rok tongo, hwnkhe abono tini bagwi swnoknai, hwnkhe next video o kaham kwrwng tongkhai malainai, jotono ani video o kwtal wngwi tongo, hwnkhe subscribe, like, comment khaidi tei share khaidi. Tata, bye bye. Hwnkhe belai belai kheno hambai, next video o haino hai malainai.